Number 5 Norok khe songjak bosong Norok bugrani osairok Norok dopha kwthar Norok kaitoni sakni bororok Norok kaitoni wanamasingsa samungrokno birna bagui chongjak bono norokno mwnakmani ongkhorui ani naithok sasao phaidi hinui ringo 1 Peter chapter 2 verse 9 Number 4 Hamya bai ta mechenjak di samung kaham bai se hamya no mechendi Rom chapter 12 verse 21 Number 3 Khorok sasuk phano ano poito khlaikhe bo mwnakmao ma tongya tui hinui ang pohor ongui o sungsaro phaikha John chapter 12 verse 46 Number 2 Elem bago hai hinui sama hai Subraini mungui ringnai borok bose mwthangjaknai Rom chapter 10 verse 13 Number 1 Khajani dakukrok phaiji jeng kiching jeng hamjak layano tamni hinba hamjakma abo kaitoni aroni se hamjaknai borok bo kaitoni bwsa bo kaitono siniwo 1 John chapter 4 verse 7